Kate me the father go part Tom Semple in John Durlas Éile Cliath agin in show in Juve the anlún Craobh Iomána Mionúr na hÉireann agus hÉireann na tuaithe the chéile sa Cliath Cliath agus Gaillimh agus Cliath casa anú chunda chláid agus Loch Garman in chéile. Réitúr gon Cliath in Josh and far agus tíbh hen úl taithí waige réitúireacht agin level se Nicky O'Toole as Portláge an réitúir gon Cliath se. Tá dáireann mar a hiigim gimmert mar aránig with in na seachtaine agus Cliath siad mi siatsan I gimmert an tro nóna se agus sa gúil opsiúd tá páric Rein agus tá páric an íomh baró garnú agus imníse chud omanicht le opsiúd. An dine lán chúl I bheits ag Cliath an tro nóna se Mark Byrne a gansi ivid dó an lán chúlaí in sin séan ó Dunphy as Colm Killy agus inéanach leis sa líne sin fesin tá roirí ó Duffy ó níomh Oliver Plunkett. Agus an leachchosach na leachchúlaithe tá ag Cliath an tro nóna seo Conor Quinn gansi ivid cúg sé cahal ó Flynn tá gansi ivid sé agus Tom Cullen gansi ivid seach. Lorna Parkett a James Norris captain na fórne inéanach leis fichar cad. Na leachhosaí tá ag Cliath an tro nóna seo tá cahal Burry de de ag Rory Flannery in dat slát agus tá Finn Daly dóiag. Derek Duff, Tom Higgins agus Cillian Costello. Maidin le gaile Sean Kelly tá sa gúil opsiúd, Cahal Maloney dó Dara Burke trí agus frisin gahead tá Robert Burke. Ní réil ag Dara na Robert le chéile. Agus an leachhosaí tá ag gaile nó leachchúlaí ag gaile Brendan Fox cúig tá Joanne Jonah Donnelly ivid sé agus Gavin Maher gansi ivid seacht gon na Gaillimh an tro nóna se. Lorna Parke ón man Edie agus sé Sean Moran nó John Moran atá inéanach le siúd Lorna Parke. Ciarán lína de Ronan Murphy in an dat slát agus Cillian Roach dóiag. James Ryan atá trídeag, Brian Callahan gansi ivid cúdeag agus Dara Simmerer gansi ivid cúdeag. Simmerer well is dóilem garmanach ahead siúd agus sin enim na tegan tú hímpel go minic. Éireann Garwain tús leis an na Cliath seo hasan dá éireann seo chéile hána arnam gríomh Luain agus bhuagáine an na Cliath sin Wait is a piece of sheer and issue because Cliath gur díaltas áil san Cliath áí seo a barg Semple an tro nóna seo. Maidin leis lá bhfuil tá sé scamalach go maith ní le bháiste cháin nach go bíon bríon na méil na glia scaiti ach ní le bháisteach na taide an agus tá mí súil nach mé an bháisteach an seo go tro nóna go méid an dachlafa seo chud híinein in seo a barg Semple. Well, anu siad cilchunne rú Craobh Iomána tá siad sa rígad na Cliathí leachcheanna agus tá bedáring fannach le buitiúí an dara Cliath an seo an tro nóna seo agus Craobh Iomána, well, bhí cilchunne bhád níos áir na aon ar an eile bhí an tócha agus gaile cheannach go sin bhfuil siad éad ach cí go bhfuil gaile Cliath beidir go meachsúlaigh Cliath rudí arú hímpel in seo an tro nóna seo agus an Cliath seo chuairt lo. Nícim go léon áthraí cheachtar na fórne, ní sé ráitilín go léon áthraí cheachtar fórne, tá an réiteúir in Nicky O'Toole a Lorna Parke tá na himráí fós caiint litir háart ag chéile agus tríal scóraní áil ó bhd amach sa báil sin rudnú tá san nómánacht na stoile mí siad tríal as áitirí eistecha go scóraní áil asacha. Feicimiid cead a Thurles tá híle nach choléon defid an réiteúir an scritar chaisteach. Tá an scéil siad Cliath rú caithsós na píine agus thuchar siad imirt steach sa an gúil atá híomh na láimhí tiise gan bhusca tráchtaireachta in seo agus gaile sin gimmert a gúil bhile mhór má ginn tú leat me. Ní bhór an gcuí an nach chuid na tada mar ré mar ríta an is cinál le trasna na Parke tá sí agus ní mór an béim bheisice ná tiunchar bheisice an na Cliath áí seo an tro nóna seo. Tá an dáireann in mulcíní mo Lorna Parkenis agus iad a farfi réad le tús a chuil leis an Cliath seo. Cliath Ceannais Electric Ireland agus tú brennefuid Spórt TG Gahead YouTube agus go maine tú taineh as an Cliath áí seo. Garwain tú san Cliath tá an bulcíntáid Cliath
de suas agus éan le hí gotáteí hogeal tá gaiile fós na bhfuil cín híos fúneide agus éan a fáil fi réad le brise agus le túsacha leis a glufa seo. Tá mar sin sé James Morris, captain Vlaglia, cai gan si ifir hocht, agus sé Cahal Maloney, cai gan si ifir do captain na Gaillimh Sgor, gymau an tosianish, agus an reitwyd roilis na himrani, so I gyd atri, agus gydym wyd dws leis da far, da hat slat na Gaillimh, Rona Murphy, ta sysin gyda mach golor na parki, Hannah Hain, agus ahw bagdínta acob an sin lantas na Gaillimh dyn y fan o sŵas, yn reitwyd ysglyta rege, agus reiti lein stitter hashtag catesteach tús kullesh an glyfa agus gaile galinion sin stitter paki soas ag Sean Moran bultesteach ag Sean dro na dosi an kanche go macha de tivlin is stoilem agus as bulle tivlin ves an guvlak lia hall edenti wele a gun far ga hudinta a gaile fekim go live de fi 3 dat kisteach a gaile sin agans gobul Harry Holmes iste ag Gaillimh if macha ball ke ta imi agus stoilem go major go be Dara Zimmerman no Simmer atá imi a seochagin gaile an slitter bultesteach Ciarán Lee nach ní ganchin ru ná ra a ganchin gotimú agus for Éile héad fo goach mar sin go Páric Ryan Gúlbáide le Cliath tóí go skipí go mac dín le Cluiche na Gaillimh Flynn ó Flynn nó na hains Gaillimh Flynn is gan áí sin agus Conor Cuine bolisteach a droga tosí biste nuas ag fear na Gaillimh agus seochagin a Gaillimh is má lá na parki ag Sean Moran a ríist Sean Moran Conbag agus steach sa spás in sin chance beidir iste ag Jamie Ryan nach tá fáil dínta Jamie Ryan agus bulle tá an na gona Gaillimh hart de 7 méter amach 6 cúgméidir méter amach na de bes an lántasach Brian Callahan taki mach lei in kanse a hogeal agus chance gin héad scór áil sa glufa seo an tróna seo slóbe gotá taki steach planú an glufa áí seo. Seo go mar sin Brian Callahan na hin héad scór áil sa glufa seo agus brenn in sprug Pukka Crumma a bula builte go hard di blanin si go má tá si go má hain drastan na chéad cholín ag na Gaillimh sa glufa áí seo agus buileach eile I bheits an go chúlbáide sé den dára ceann builte ag siúd agus Páric Ryan a bula a tíomh hall go fáil an tíomh líine chuníiste mar sin héin agus seochagin Black Lia a ghilíon sínis an pascaite beganín beg bíide ráda agus bul cíní mií ggéar an slitar a fucha suas cínte réine sinna dhéana puci suas mar sin héin ag duine gan na Gaillimh builte nó gotí Sean Moran isteach sa spásachan Sean Moran an canse gáilna tro in sin tá Cilín Roach gan na Gaillimh Cilín Roach sáinní cínte dearfa tá fáiltí de Cilín Roach de an réitir nachhfuil an cumán títíhaidtáinis riil na buntaiste ró agus stoilem go deanú an dára fáildaid agus gúil buile síile ag na Gaillimh isteach canse bhádáidní séas go bhád níos goide gona cóilí ná mar bhíon chéiteán a thóg Brian Callahan agus ní heachtamach stróbehead ón lína trí viidir déag tú lína 4 méter an canse ó thógeal tá sé brenn is sprug tá stíl eiste chuige tá sí builte agus builte go críine agus sin an scúil gaile ráfhaointe Black Lia go éon scór Harbe fós a sinach tá sé lua go leor sa glufa seil éon dátain faoi sin tá sé lo go leor. Seochagin an buileach a ríist harta 3 méid nó mar sin tá caiite an an tíomhlíine bhúte go teach a tíomhlíine tá go teach a tíomhlíine ní éidir le Tommy Cullen in cáinsinach chun stigus buile tíomhlíine tá an na Gaillimh praseachtínta go cáinsinach go seochagin amach lán cholíomh le Cliath dar sinna sin Dunphy buile Jane Dunphy sosí drocha dosia well na tro tá James Norris captain na fórne ríiste mai de tíomhlíine hála díhile gan fád chugus is buile tíomhlíine tá an go na Gaillimh tíireach a lá de páirce a tíomhall go fád Cisteach sa spásaint hain sa cáinsin ní siaran sin na cosint go na Gaillimh sé puci agus fáte in sin ag Harry Holmes trasnach in Harry Holmes íocht a fáildínta tímó I déan an réitear ní rial na buntaiste tuc ag an réitear ach mar sin héin déan teagar an fáildínta agus ná ra bhaintaisteán tá buile sír in seo ag na Gaillimh. Se den tríú buile sír ag an bharsa Harry Holmes agus sin le hí canse hógeal as béla rátha go Harry Holmes métí
ní Harry Holmes ach an Luain tosach Brian Callahan sinna le toigil hín se den tríú cánaigh Brian as ardrahan go Brian agus réití hín cáse bhla. Tá cáse hartta 3 méadar amach ón gól hartta déadra hoisteach chun tíomh lína hála tí bhile gon fáil Brian Brennu réití le hí ceanna hóigeal agus rudig hín seile se gomáin sáil an bhfuilinn sé ach péir a héin tá sé gaibbrú má tá cásin chu éile dreastannaige chumá céanna. So fágan sin gúil gaiile dí cholín Blackley gon 1 scór fós agus hÉireann go le caite sanna géile in seán. Buile amach le toigil ríis teag Pádraig Ryan, builte amach ag Pádraig Ryan mu tí pucí sós an sin tá pucí ag duine go na Gaillimh sin ón Malídí achta sí cáilte go fáte éis dí ag ón Malídí a gal isteach tá an bharcáil go díana agus sé a talla tá bhfuil sí eile go sin a gól agus í bot is a gól an sin ag céile ach Brian Callahan cool ag siúil so sin ágan scúil cool agus trí cholín ag na Gaillimh agus rithíráslo go dtí seo agus na ríidir rinne sé sin go má a bhí rial na buntaiste ón Malídí agus chu sé an pass trasna ag Brian Callahan agus ní súlabeig i gúil báda leis gáin sin agus chdiachta sí a gáneal na hanga. Hína trí agus go 1 scór fós. Blackley ag líon sí ar a tíhile go fáil ach tá slitar go teach ar a tíomh lína is le Blackley an cáinse. Ní raon nunsaí fós ag Blackley agus má néidir le an cáinseach ar isteach dro na dosaí sin an chéad unsaí a bheith sacab san glufa áí is seo. Seachagin ála tíhile is gon fáil cin hí cáinse a hógeal agus an fear lá páircin soilm fíochar a cád a thugus an cáinse. Ní Cahal Barrett is deach jo a tosí an cúlbáid na Gaillimh fannach lei fáte gift an sé Passburg an núna a tíhile a gon fáil go Gavin Maher teach amach an bullin Gavin íoch chun Jan Passamú agus seanspéidir an seo ag Cahal Barrett builte Cahal Barrett agus an chéad scór ag Blackley agus í fáte ag Cahal Barrett hééis séanú méid Imbra agus fágan sin gúil Gaillimh hína trí Blackley ar éon faointe amháin. Pocamach Búlbáid na Gaillimh sé dí chéad cheanna gginis Sean Kelly Níomh Thomas builte amach ag Sean Kelly ceann anada Bertas Blackley ar na tro agus ní tí pucí a ggéine go tí pucí sos hálann sin ag Ciarán lín go na Gaillimh tá sé sáinní cinnte ar línéana tá sí cáilte ag Ciarán lín pucí ag Blackley cáilte ag Blackley sé sos ríistí siar hain sin cáin nach tá na cosantóirín sin ag Blackley builte amach dí James Morris go dtí an Luain tosach sin Tom Higgins a gáilchan cín pass deas trasnan sin go dtí fin Daly pass an go dtí Cilín ó Christian Cilín Costello go háir agus Cilín Costello hena dreastan dá a pointe ag Blackley ag rinne sé sin go má ó bhaine go duine agus hena dreastan agus cúlín áha a fád agus an bhar na laidí inis go dtí chéad a chóín. Buile amach tógtí hána ag Sean Kelly ceann mór míteach fáda hála go tíhile gon fáil tá buile sí ar an job buite ag fear Blackley a fáildíonnta ag Harry Holmes agus buile amach a bheits hán go Blackley híar na le héana gon fáil agus réití le hí seo thógáil tá Conor Quinn má thugann sé íoch tá sé súla duine cinnt bhfuil éhríochtó sin le cholí láir Carlo Flynn a thugaí an tíomh líine tíhile chun fáil agus sinna an ceann cúgiú canta go amach ar a tíomh líine ag Blackley a chéintíomh a gon fáil gus buile tíomh líine táin i ríis gan na Gaillimh ar a tíhile in sin. Hína trí in náide dó agus 7 méid agus 5 caite san géile in seo. Sló head bheith beg istí breanú ar an dá ar an seo seachagainn an buile tíomh líine builte go má sosa deoga tosaíach níle nach fearháin agus sin fearras Blackley agus sin fíochar cáid go hálann isteach sa spósta fearras duile sé na bheice ach ní acha sé mar tá anna choisintí na Luain cholíí na Gaillimh a dara borc agus bullin dara borc amachchan slitar an seo drocha tosaí ach cosin Blackley chomá céanna láidir Carlo Flynn an lecholí láid siar chuir an cáinse go dtí Conor Quinn cedíonas Conor Quinn bullin se go híisiil isteach a drocha tosaí cáilte go Bertas Gaillimh na tro agus í fáitigh duine go buisteach sa spásach an siad in cáinsin agus Harry Holmes a caile an flitir in sin bhí anna hensaige a cháilte pucí suas inis Gavin Maher siarchans Gavin Maher an slitir isteach go dtí an Luain tosach bistí nuasaige Luain tosach na Gaillimh ach mar sin na haoí lánach duine Blackley agus seochagann an Luain tosach eile Tom Higgins gáilchan cín
Seach gon tam, chance scoring tá si gona múige hí chance í HÉireann, chance scór hogalach tá si goite tíh míach gona cúlí agus fóréile agus fan an scór hína trí na an náte dó. Coolbar in the Gaillimh ríist is tíocht amach sí gan seo bhla Sean Kelly can mór mílteach fada tá buile eisteach i ledóg seo. So sé dógad tosíthe bertagal na dóinis Géireáil tá Ronan Murphy ach ní éidirn le Ronan bhfuil fáiltín sin Ronan Murphy tá sé brúfií bhrú eisteach í pucínis in sin Ciarán lín can mór ard ó Ciarán lín agus tíocht rá bhfuil sí lín tá si go dtíireach had Iaslan agus cúlín eile in sin chlár na scór agus sin águs cúlí hína ceir ag na Gaillimh agus dínta go má in sinna Ciarán lín. Seo chugann Blacklia ón muileach a go leonsaí na tíhís gon fácinn sin anthar gon tíomhlíon i ríisteach mar sin héanta sí builteisteach in sin ag Cilín Castló puinte fátíigeach an cansin chuir mú agus sé bhád go hití a hití mícheart ósan. Buile máisciúpaí tógaí go dtí lecholí lár na Gaillimh Donnelly not a fáiltí an sin buileach an sang go Blacklia edití bhfuil gon fáil agus Jonah Donnelly a chun pasclóte so sé dógad tosí ach ní ranna tosí bfu réití in sin agus fáiltán agus buile siartán go Blacklia coolbáide Páric Ryan in tíocht amach le cánseo hóga. Páric Ryan chuirtú duine cín le pas a thuairt. Sá chomán san éir a ginn se cánseo eile chuid. Can mór ard builteisteach ag tro a chud tosí céimh san cánseo Pristin nuas bertagal in tro bulcíní mirí géirí facus nuas Blacklia a tíocht amach an seo agus hí má lána páce ag fiorcád built ag fiorcád ben tí sin go má agus tá sí go má had Iaslan cúlín in sin ag Blacklia fiorcád a fud an cansin agus tá an cansin head an Iaslan agus seo chugann Gaillimh ríist an sí builteas os I dógad tosí in sin nach tá cúlaí Blacklia fása go léad a chéile agus seo chuganniad seo siart tambúdíta in sin acu bud tí sin go fáil agus Jamie Rain géirí facus os tá sí Jamie Rain a chuisintá a cosintmádínta cosintóí Blacklia agus éidir lethbí seo cinál Luain agus scuileann na lán tosach Tom Higgins leis an slítar agus pucann sé suas an sinní agus tá sí go fóil tá burta na hímpel pellid mí má fearseid a chumá bhfuilte go glóte anna cholín ar fád ag Tom Higgins agus mágan sin bhfuil cool glána na fórne agus san puinte glóte sin nó Tom Higgins bhfuil sin cásin ag an brechar becha ar a chumán agus heading Iaslan cholín anhhair fád an cholín isá tá ficí agan in seo an tróna seo go dtí se an buileach a ríist le tógeal Tócí ríist ceall mór mílte fada Pristin nuas agus Blacklia tíocht a ríist ach tá an tilsí sin cáilte aca bh an tíomhlína go tí mar a tíomhlína níl tá sí mónis den an muir ceile síos doiling go le Gaillimh an cansin tá an muir a go beh agus de tíbhile go fáil cinne sin mé an lántasach tá sé sin a riisteachchas dóile mu dróchaid tasí sin Brian Callahan bhfuil cool agus trí chúlín fátí go na Gaillimh an slítar leisnis le ón Malídí chuine sin litar ráda nimar go coscé a chugus os buileach atá an go Blacklia tíbhile go fáil na cíú dúil an sin fear láid gur go nean sé. Práiseach gon cansin go thug sé nimar go coscéach agus tá an slítar hála tíbhile go fácinis agus bei buile Ciarán agus Páric Flynn lehí an cánseo ó hógeal builtigh Páric Flynn. Páric Ryan go misceal Páric Ryan a bulas osachta an pucí susan sin a ríiste Findéli ar a talan tá an slítar ag Findéli mar sin go den siar slítar go dtíon fearla páirci James Morris ceann ísio le James Morris a chlán cholíí na Gaillimh I ggéirí cásin facus os tá sí cáilte gachta anna chosin tínta ag an lán cholíí seo ríiste agus bulann sé sin sosa drocha tá sí an tíomhlína go déach a tíomhlína tá sí mar a tíomhlína agus le Gaillimh an na ceann áirí seo agus seo chugann buile séir tíomhlína le tógeal ag Gavin Maher agus Gavin Maher cuairtú duine le pasúir tá sé cuairtú áití na hí leagan dasach an slítar a leagan tá sé sásta go láite ginis agus tá sé le cánseo bhfuil breanúna hímpel féintú léine I rithíoch le pasa chuirteób agus tréalann se a bhfuil cinál fada agus beidir go nébrin síach má go leora ach ní réide leis na Gaillimh ága chéidir ach tá sí fátaí James Ryan inis siar go dtí Ciarán lín a ghilchan cín Ciarán lín bhfuil puinte fáte hana agus réal se cáin eile bulann sé cásin isteach tá na míad breanú bhfuil gansin bulann sin
balla tagan GAA agus seach gan amach le cosantóí le Cliath coolie Tosaí na Gaillimh na gola an táimsin agus an táimsin bolin clitir agus seochagan Cliath a líon síochtantin sin briste soas a ríist agus í fáte ag Robert Burke tíú na Burke sa lína lán húl dar an lán húlí Robert in cead agus sé Robert de lán an cánáí sin agus seochagan Gaillimh a líon sí go thuláir na páirt cán mór istechan sin ó Cilín Roach in cán sása dáníoch beidir gin ébrute a más a deile mar sin énig Harry Holmes builting Harry builting go hard ag Harry builting head in drastan agus cúlín sin ag Harry Holmes gan na Gaillimh agan sin gúil siad san ar hína cúl an náid de cead in is agus mu begnach le bailla region Gaillimh san Cluiche shop Electric Ireland sin Cluiche Ceannais na Mionúr ó buileach nach bolíntaach beidir gan ébre tríach a go leor ní ébre sé Ciarán lín builte Ciarán lín isteach John Tosaí ar an drastan cúlín eile ag Ciarán lín agus hína sé ag na Gaillimh in sin an náid de cead agus cearú bhuiir díireach caite agan inseo a barc Tom Semple. Gúlbáid le Cliath, Pádraig Ryan, réitíle an cán seo bhla Trail an Chantí William bouta seo ní éblin sí sin amach a chuir dó mar sí pucí sos ag burt gan na Gaillimh agus duine ágan sa duine lí agus tá sí builte isteach go Tosaí ríistin sin istíonn sin tá Cilín Roach a pucí sos seanse scór an floáil dint mar sin héin hÉireann sin ag Mark Byrne agus an local go dó éidir le Cliath an cán seo a lána stoile agus tá sí glanta amach sin ag Conor Quinn síos a drócha a chu Tosaí burt trú gan na Gaillimh an agus duine go bob bris nuastín duine agus captín na fórne Carl Maloney techt amach sin gan sin cá mór mín te chalisteach i dro an chúl tan na míide brenn bhí gan sin agus nach cholín ar fad agus builte ar a tíomh hall gan fág ní mé cínte cé acha bhfuilí a chu stoilm go méidir go be Ciarán lín fuid in cánáí sin agus sin tíú cean fáte gisúd mar sé fuirí agus sé seochagan Cliath a líon síis beidir gúil seansa go péin ar scór tá cean sin beidir chuid mú acu ggéar bheith smartalt agus ní smart san nimmer sin tá slitar leis le Gaillimh agus sé gheol molídí buna spás Trail an spás go dtí lín a Ciarán lín díana preisiach go ceanáí áí sin tí glánta go fóil tá sí inseoigh Cliath builte isteach ag Cathal Barrett de thuúlaán sin go má ó Cathal Barrett chuig faointe chláir na scóraigh Cliath cúl agus 7 pointe chláir na scóraigh de Gaillimh agus an buileach le tógeal a ríist agus feice mu ceanad a chud Seán Kelly leis an gán seo sé tíocht a ríist ceáil mór míteach fada ten sé head an bag nach sós go ní lína fé méidir í pucí sós ag ferúil pointe Harry Holmes a ghilisteach tá an nach an an sin pass an nóna tí go Cilín Roach istíhann sin bhí seansa chúl ach tá seansa chúlín inis builte ige a ceide núna creid ní cúl na cúlín fáte ige Cilín Roach go sé ceán sin mú ach bhín chuntartán agus bhín seansa chúl ach ní freabann slitar beidir ceart mar bhí zúlaige i leis seochagan pacamach builte ríist. Burt gáil na tró burt builte faoin na chéile agus bei cóléise testalón na himróí seo ina réide tá anna eiliste ag na Gaillimh feicrim go bhfuiln sin Rice an Rhys O'Connor takeíisteach niseach agus burte go builte faoin na chéile fearbh le Cliath sinna Cathal Burhead nó Cathal Barrett agus cóléise testal na Cathal agus tá fear na Gaillimh tá sin sínte siar go fóil cóléise go le siúd tá an réitiúla caiinte leis an muir ach is stoilm nar táda máilíseach na táda mar sin in sin gur ála a bula go bhirt fhí chéala a go le thóirí tlitir agus ní éile le hop i bheith an rihingána le haiginn tú leat me agus tá an bhirt sínte agus feice mu a Thurles inis pe sin an sal dosa muide stoilm tá na clogad bainte go chéin ní nacup ní nach chéine agus tá mé hebar. Í ben ra riúla í teanga go go le dro an tíim líon inis má bain tú víd an clogad agus le hí chuirta ríisteach bei písin ar an inis go mé mu tosaíonn seo mar tá cóléis sách well ní siad gortaí go donna ná táda mar sin ach tá siad chuna méid go seo cráite ar go má héis go bula ó faoi chéile agus an fearrtá i gceist an maid mé burt tosaíob tá i gceist fear na Gaillimh sin Jamie Fox nó Jamie Ryan bhí trídeag agus an fearrile
sinna cathal Burred nó cathal Barrett agus tá Jamie Ryan in the hí Siúlhart agus tá an fearil tal fós go leiise le cathal Barrett a gúnaí beidir gúna sparrogaíadach ngríman na gholainne tá Jamie Ryan nach felún go mé sé cear go leor tá Cliath could actually shoot this to go tell nach tarai agus stoil am goil ní me cinnte fi Craobh Barrett a hen in the hí inis agus Cluiche na Cliath der hen agus komit gedin sin Rachel was toch die berigastech ons dit krane werd love like Éile agus ní malís na hat in sin bulu werd fi hin stitter katstech agus an cluffe ahos ríist agus stitter pukis in Gaillimh katwai in sin godunne ek Sean Moore en agus shoch in Black League Alliance agus si bulte go hard stech an sin Tom Cullen agus sí bulte drasna Tom Cullen buinte deig Tom Cullen bagan sin gúil sé fintech lá na scóranis a go cool agus seach gúlín tá ag Gaillimh so Cluiche agus mu tennisteach at fiú bit a caite san géad Sitar fátin seo ag Cathal Maloney sinna captain in na Gaillimh builte suas ag Cathal Maloney tá iríon cíimliú a híocht amach tá Sitar ag ferhí gortaí Jamie Ryan builte Jamie Ryan an tí lína main Gian beisi ar bar fad a léide go cholín a na cholín na fad Jamie Ryan agus sin ácans gúil sé eis mar lein tiríist balla agus cholín álinn ar fad ón tí lína fi hína hochtan is sinna in áide sé chúg cholín glán edin na fórnium buileach tóí go máfra sinna i gúlbáid a Barrick Ryan Carlo Flynn fuí agus seocha gin Black League Tom Cullen na fut pinte anú medachan so sé drocha tosí géfa sin canse tá lán cholín na Gaillimh se a Darburg agus Darburg san an tríú glána ítachtín ag Darburg an tróna se agus sa seocha gin istita so sé dro agus tosí agus Burtis na Gaillimh Burtis Black League Thurles Black League an agus tá stitar cáilte aca bar fád agus í Burkis os ag Brian Callahan na Gaillimh Brian Sáni cinnte go lenéna túil fáildínta níl imlín sé amachchas stitar go Clichte a ní bíidir déach mar sin mat Black League a tíocht agus éidir leis cá glóit ar fad anopid ar fadíint an sin ag Tommy Cullen agus imlín sé chu tír a go dtí Mark Burren agus seochagin Black League le liniontíis sean sa chuúlín beidir a má a le hub tá presisítínta go teán sin acu agus í glánta suas an sin agus seochagan Sean Moore na Gaillimh tu go tean pass nún ar a tíh hall a gun fád bhfuil sean ar scór í builte go hádasteach ag rís ó agus puinte ag Grísó Conor farcínhara puinte sin go na Gaillimh agus sinna agus a gúil siad ar híanana dhéanais dúbal scóirnaí agan inseo a báid Tom Semple í buileach eile Gúlbáid tínta go maith gar an go tílín sí cáilte ag tá sí go teach a tíomhlína a stoilm go le Black League í sin chatte go be agus Tom Cullen hall in sin é hógeal agus imlín sé séirí sin go dtí Rory Duffy á bula sósa drocha tosí agus burt a galin na dro duna go bas fear Black League slitar aige tugann sé pass ach tá sí cáilte aca bas í fáte leis inseo ag ón Malidi agus Malidi a bulasteach dro agus tosí bhuiine bháin leile tá sí porque sós go leor cilín de roiste sean sé chola glirste le cilín de roiste dána cúil go na Gaillimh fug sé sósaí sin agus steachláán a gáin na hangaí ní sé sean na rás go fáric Ryan agus sinis tá cruteile de scéal ar fád tá ní gúlín glána din na fórne agus rána mid agus fugaile caite ein san na géide dónaí ag Gaillimh náide sé ag i Black League agus san buileach le tógeal tócí Páric Ryan a bulamach anmh cean an bhíon agus Conor Quinn fugann suasíoch ba sí baint go Conor Quinn agus seochagan Brian Callahan, builte Brian Callahan seach dí lín ó tá lín ar talú bhfuil fáildínta tá déan réiteid agus is builte siartán go na Gaillimh híonis tíad go lár na páirce agus is dóí go bhana Brian Callahan na mó le híon ceanse ó thógeal Well, beidir nach héóge thurbaí ach níl éine ar na trót an réiteid in sin i míú go ar Black League cin fágad a go an buile sír in nai agus sin le cholí láid tá Gaillimh Donald na hógus an ceanseo John Donlan méidir hín ceanseo ó thógeal tá sé thuirt áirdaí á chuid féidir bheith is scaip amach is dóilm gúil se le tríal tá sí tíhíar go lár na páirce Méidir detrochatíí ar go dtíach go lár na páirce se thuganne se réití le í bhla bulann se an áirdaí bhúil sí crín sin ná nach cholín ar fad sin ag lecholí lár na Gaillimh agus sin chuidir lena go deacab agus tá sé níos ar dóide is dóilm
in shop in United Shaft needing Claus point a cool do I down in night is she shocking on William shocking Blackley has to the key will play spirit the circle figure spade in Cluiche and he's cut me no matter thought and Holy Lord the Gaillimh and John Donlin hÉireann le wolle agus all agus fatte shige o a Carl Maloney agus Glancha machi Joe Tosi ta fádi the Éile den Rachel agus ta Cluiche tastal why stoilum goal haller at well well we shall he titin she reached the Cluiche tastal why agus well stoilum go here for some mollicum baltishin agus dan Rachel a kind the beisa kind of muir ta gal no a kind of muir mas had the mileage haviant yet correct me cart go kinal hit in jata on muir kind lesh on Rachel agus on Rachel on the Rachel in the Herbert as a royal dinner go roller in the Gaillimh stoilum glamchnya doen chickens vanach dat malach agus gedierige te zijn agus ta on Rachel the canal Blackley agus sinne Dara Kilduff stoilum Dara Kilduff that cart kinal hin the falling Dara Kilduff in is on Rachel the skriwe the star agus soilum carta buid a fatike carta buid Dara Kilduff agus gasha ve kormach mai shamach agus Holy Lord the Gaillimh fós in sin agus Cluiche tastal way ach John Donlin ta sé carcleor agus bei sé carcleor nis bulisir eletán go na Gaillimh agus sé an lantasach sin Brian Canahan tá mo le hin cancha hogal Brian Brennan within spluck stoilum much an pointelachel le na chud incha punte go hardige would she Brennan go green tá she move stoilum tá she move at 4 le choin cancha sin Get young could move at the Gaillimh. Doide and I annoyed is shade. The Gulling landed in the fornia, the heart that get no made no machine, but an enough fanta mode on the ship. So for sure, Joch on the dish stack at Chinnigus Shachling and Farvi got the honor medicine. Glantis was like done. It's Joe Tossi, where the one elepid, where would she pookie, the old Faldi and Neil didn't return. He Magra Faldi that are Blackley, was also dreamer. The radio nach die nog dat je in die voor zit er fuck dat je ook vaak in de Gaillimh land tosser Brian Canahan nach dat Sony en Semple so dat maken de team nie alle de team wel eens bullet team nie we saam een gevlak clear dat het wel kan voort agus ke ook Ciarán Mark Byrne soilum hockey de ook Rory Duffy ja Mark Byrne hockey dat shit in plan with the hele kort toe die in le passe hoort dat gaan Mark Holtzigus go magas nie Ceathrú go Tom Cullen wil Tom Cullen aan gaan Tom Cullen we de schachte de machine we de schachte le fucking sosie Gavin Marach nie een is Ilana Roa dat aan sitter mo agus niekme en goed video we gaan de sitter mag sitter geminike maken de team line agus het tasel Cluiche agus shop wil je team line go Blackley agus Tom Cullen hockey dat he could gush skipje stokie jaren echt she wat je die steken dat she wil Ciarán jenge die Rory Duffy Ciarán Rory Duffy die Carl Flynn wil je Carl Flynn ja Holy Lord kan contracteur tegen mail goal stas goal hoshi agus cool ball in the Gaillimh in shit pressure going chanchin Lina Lawn cool the Gaillimh agus an cool ball in shit pressure glan cart gun can archin agus stach sinang go gekriegt she so yes dochos to give Blackley a cool sin is has to gear up in the she and I do it so hogan slitter but so is jo het tasi in the Gaillimh ni lanach cool die Blackley and she do a cool chin mission go Blackley is hek jor agus an slitter so mo in John tasi tasi Blackley but Gary focus was aan team line wat je mag de team line liest Agus tá sé héin féchar cad go teach an féchar códa stoilm go teach ar team líne in sin agus buile team líne tá an na Gaillimh I ríist. Bhfuil bháin eile. Tá cinálaíon canse ó thógáilta Gavin Marr a cuartú duine pasa thuairt tá sé réiteach áiteohéin in slitar leaganna go mé crucóí beag geile hí íhil agus steachar crucóna áil báid Tom Semple tam rolet Martha Falke Brennan war keen she built go maige mar sin heen stech jo getasie hy pokkie so sê ja Holy Lord Blackley sy Carl Flynn Ciarán Carl Flynn nu
Tá fáildíonn sin agus Cillian Roach be cartas dóile mai Cillian Roach in seo tá an Richard caint le Ciarán Lín ach ní Ciarán Lín teapin is cionntaí ach Cillian Roach be cartas dóil wen híle nach chuirte gaile tuirte charta ghóil se le labhart leis churbe tá me chun milliúna Cillian Roach ach ní Cillian Roach tá gailisteach leabhar nótaí an réitúran be Ciad an lántasach stoile da Brian Callahan carta buí tá fáite aige agus well í me be Cillian Roach nach ní Brian Callahan fuin an carta buí fáil sin díú ar Lia buile siirtá an go Lia agus tríú mé dá bris se fógaí tríú mé dá bris se seachgan cúlbáid Lia Páric Ryan an tá seo bhla Páric Ryan a bula síos dó a chud tosaí a héin nach Would she fight it in a cup? She fought it in a cup and fell and chin, stoiling nach will, didn't return nach will, after she picked machine Tom Cullen, saw in year 10 year, less unslitter. Struggling Black Lia Gera, and come more than the guy to be here and should kint in any unslitter for Kusuas, level, love it a taller, Ferris Black Lia, Yaga love it a taller, Martian, bullet Sierra Long, gonna guide you be. Hier in de heen gevaard. Gedivin agus ben lantas lan holi agus is Jean he fokus ag danleni agus pulte ag danlen soos het zo het tassi would one nelle agus skrinnen an lantas ag Brian Callahan lis an slitter agus kojan die da zijn die da kindje die verkoos da si pekki soos en shige in min chamachen chin die farla park toch Jan pulte chin ag on die agus kanchen kudimu agus het voorin ta Tícha second bailí gon 3 met breise a fógaí 2 gáine hína sé atá ag Black Lia agus tá buileach ar mála chana héad. Seach agin Black Lia ríist í pecín sin agus í peci go má ag James Norris ach cáilteigh Morris agus cáilteigh Norris James Norris atá agus tá sí inseo ag fearna Gaillimh Jamie Ryan cedíonas Jamie siar hain sé lethe go dtí Robert Burke sáinní well go Robert Burke is nimmer go truslogi nimmer go Cushbingeach í hurt leis agus tá buile Ciarán go Black Lia agus tá sé ná puinte á leis seo mar tá an seo líne 7 béidir agus is bei Shensa Cup an bharna leidú go dtí 6 chúlín stoilem agus an ferrad a hat slaat Rory Flannery Neach min mór an seo fós in jownis díide go lápáit gotá an slitter Sucri agus Rory Flannery so hi gúil se go má ag na ceanna fada feice mu Rory pucanis agus a bula builte go hádaige bhfuil si críní dóilm go bhfuil is dóilm bhúil si go timú agus fóríil an Shenson I mí sa bhréoch nó I mí stré ar Black Lia. Buineach an fear bhfuil anhfuil ige cúlbáid na Gaillimh Sean Kelly agus fannach go mé chud tasí a Sucri síos Builen sin tíhfuil go fádcií pucí sosan sin agus cáilte Ciarán Lín agus cínte Ciarán Lín í focail sí pucí cúlia Black Lia agus éidir le beánseo a lánamach lánta sos idir tasí tá buil siar an seo well dearan gur an réiteid baganí begéir an tám sin chahal de captaí na Gaillimh Cathal Maloney mar sa hin bechi Rochesteach Well ní néantar sála seach an inas tá buile siar ag Black Lia agus sé Rory Flannery hogus an ceanse. Cháilte ceann gáú méid a chun tá Shenson is séige an ceanse chu éad Zestan an bharna leidú an agus sin go ddíireach tá díntaige. Head Zestan is gan sin hína seachtain is sin na dóide agus stoilm garhain I neadú go méid an neadú dearn leháma á héidir an réiteid agus go dtíhann sin mar tá sé ráteigi agus ihe aige an fúlbáil na Gaillimh slitter thuirteo mar sin tá an áma sreite agan just a géitclife Black Lia hína seach da gaiileach an cín le dóide a cupsúd sinna agus gúil rá chúl gláán idir na fórne an tróna seo agus an cúil sin fuil Black Lia cúil áil go leor preiseach a rinne fid na Gaillimh ach sin mar a bhíonn agus sin mar hains an cluife. Mar sin áma sa géitclife gaiileach an cín rá chúl agus deagúlín na Gaillimh cúil agus sé chúlín ag Black Lia be muidir eis a gúd dar le. Col go díana agus sé éad a talent tá
kick see will see like a chance goal ugly bot is a goal and she nick hele after ma bulling ga when the couldn't jan pass mo agus chance beidir in show a Cathal Barrett will take Cathal Barrett because he hit score egg black a daily fin daily pass a little di Killeen Christian Killeen Costello hard agus Killeen Costello had a disaster on dar point egg in shin Ciarán Ciarán more or Ciarán agus Ceathrú will she lead as you did had a disaster on agus Cooley Nelly focus was black Leah het zich te maken agus he will learn the podcast ek fear for card will take fear for card dan is je gema agus tashi gema had a disaster on Cooley forward have burst in the heap on the pellet the money man far show the come on up will take glow take on a Cooley net far and Tom Higgins agus Hibberje a master did a machine Harry Holmes will take Harry will take a hard like Harry will take had a disaster on agus Cooley in chin ag Maloney ticht te maken sin ganshin Calmore mi te galle sterk hidro goed aan de muide brengen we die ganshin agus nach Cooley net faad agus bulte in het team ik Sean Moore in agus in Black League in Jansi agus si bulte go hard de sterk chin Tom Cullen agus si bulte het dress Tom Cullen hier te maken dan zit er ver wie korti Jamie Ryan bulte Jamie Ryan on TV in mind Gian bishi haar bar het faad alle de Cooley is Molidi bulle sterk Joe agus tasie with the one Éile tashi pakisos Killeen the roast chance cholle glurste like Killeen the roast dan read the figure die Cathal Flynn bulte Cathal Flynn ja goeie lord kan contracteur tegen meel goal stesse goal Hoshi agus
You shout this. Oh yeah, we'll start talking. Yeah. Am dóide in a hína seacht agus nícim gohfuil well armáin beidir in na Gaillimh nach chuil ón lédi tasí inis ach beidir gúilte sias na tasí éanús tá an slitar caiitisteach agus seochagan Gaillimh a linionsaí agus a Ronan Murphy leis an bell bullin slitar bullin se séiríonn sin go dtí ó sé ón am lédi tá níor chuid aige agus í bullin se steachí go dtí an lán tasach agus an lán tasach a bolla go hard agus súla cáin ar a testan tasí ar a testan Cúlín eile éige in na Gaillimh in sin agus tá an cáin chud a gláán tíad a chad testan éige Brian Callaghan na chéad scór gan Durlas seochagan na slitar bhfuil teachchan sin buci suas éige Tom Higgins agus Tom Higgins sáinní ach tugann sé an slitar mar sin héin go dtí chumar í lá na páirce fíochar cád bhfuil ag fíochar steach drocha tosí ceann na chuta a seans beidir a chúlann se anmh leáiltínta éige na Gaillimh sin agad tí lína a lína cúil tí mai lína cúil ma lína cúil agus fórín tá ceann sin agus buileach a bheitán go chéadúid sa Durlas seo go chúlbáide na Gaillimh Seán Kelly cecha go sin ceann se tá beganí be go buiche na chuineach ní sé mór an difteach mar tá sin fád céan agus ví a géideach tá sitar buí suasaigh Black Lia a tí bhfuil an fáil agus beidir go seanach tá buile siach má tá eile agus tá buile siach agus tá ceann seo díad a charta lína 7 méadar an dhéana 65 méadar sto i bheith sin a bheith si tócín seo ag an fearad a dahad slát Rory Flannery is crocaí chilbh coda réití leon ceann seo Hocrú agus a hógeal go Black Lia agus an chéad scóráil ópsan san Durlas dó híine gan a hína 7 gaiideach an cín agus seo chugainn an buile seo ó Rory Flannery Began into hír go lína 65 méadar 66 méadar beidir builte go háda agus 65 nó 66 tá an cáin sin builte go críne aige ar a drastan agus cúlín eile aige go Black Lia in sin híon hochtanis chlár na scóra go agus an pointe sin go glóte fad. Ó tá fáil seafaideach tíanta sin ag lán fólaí na Gaillimh cha sin slitar an na láimh faoi ró agus tá buile sirig Black Lia inis agus seansa Idir scóir eile áil agus an fear céan na Rory Flannery a thógus an ceann seo freisin agus ceann an éasca tá an réitiúid i míú go dar borca cén butún a rinne sin a chaise an slitar an na láimh faoi ró an ceann sin builte go hard builte go críní Rory Flannery an dar píte ag go Black Lia san Durlas seo agus san rí baganí na gáardú inis agus i chúna go Black Lia agus sin agus gúil chúlín na fórne dó híine go Gaillimh híanaí ag Black Lia seochagan Black Lia ggéirbheith cosisiine seachta sí go bhharinn butún ar ball banna leis bhí chlufa maigh go dtí sin dar borca lána samachí ach tá an slitar bainte sin go Black Lia agus seochagan Gaillimh a linionsaí agus a sí Ciarán Lín a riocht leis an slitar a chumanna gá tá pas go timú mar sin héin agus réal sé a sinna gine goach chun passamú agus seochagan Black Lia in éidir le hobicán seo beidir a lánamach cinnte éine an slitar a fucha an tíhíine mar atá tarlú go minic san glufa seo tá sí pucí mar sin hénig fear Black Lia agus tuí waige anún go dtí Rory Flannery tríal bullin sé i mín si léchras na hóchamáil magin tú leta méle chúlach Éile cúla hína Gaillimh a go patan de leis an gáin sin agus i dtí darbar Éile go glóte leach ní héad teachmach leis an slitar mar sin héin an pastaí go glótin sin bhfuil fáán na stoilm gohfuil agus fáildín ar na Gaillimh a bharta gá gansaí a sé John Donald sé roiir eisteach síos de fáil díanú fálaid agus tá anim fíochar cáda go leisteachsa leabhar nótaí go níomháin sin nach tá carta buí fáilte ag agus tá buile sír ag na Gaillimh inis agus tegan an lántasach Brian Callaghan amach le hín cáinse a hógeal agus Brian sacrún titide fear ardmhain le hín cáinse ó bhla a bid anhuiid an spruch sacrinse an slitar ó héin go deas agus bhúil sé an pointe eile chud a chlár na scór go na Gaillimh dó dhéagaí an ró agus an stíl sin aige a sí builte go bhreann si go má tíireach glán crín isteach head tras an na cúlín sin go hálainn an dar cúlín go na Gaillimh sa Durlas in seo sin agus in scúilte de dódóíag agus sé cholín atá idir na fórne. Gaillimh dódóíag Black Lia híanaí
agus an buileach tóí hana héin ag gúlbáide Black Lia an siad bistí nuas báte eisiigh Black Lia bhfuil bháin eile an látas a chuir tíhfuil Tom Higgins a chuisteach Tom Higgins agus sé pas glóte tras na páce in sin ceanna le seansa scór an trebéide builte go hard, builte go chrín na puinte fáte sin ag fiochaád agus puinte eile go Black Lia an tríú puinte san dá le agus go sin crotelin na stéasa is scóró pína dé na dódóig. Buileach tóí an hénig Sean Kelly builte sísa jo a chu dosí burtas gaile an dunas Black Lia pátig fear Black Lia mar sin héin agus a ghilchan cí an fáildínta níle generator agus an sitar builte síar sin go dtína cólaí neacholí lá Craobh Flynn dina ríchtú leis an gománach chun se an passage decha dóga. Tá seansa Black Lia cóil agus an cóil sin ag dara duffy cóil eile ag Black Lia agus inis tá an lasas a bharach ceart a cóil ag dara duffy chuna an slitter isteach cólaí agus a hosí bhí dara kilduff is stille sé agus ní strón an rásta í bhhas a deangach nis becle fenní lá nach chólín dódóíag an dóide agus seo chugan amach le gaiile agus i ggéar an slitter seo lána nis cais ab bhór le díanaach an slitter pagusós mar sin héin ag an bhar olividi tíide James Ryan an fear olividi tíide ó hí Black Lia a fuid an cúl bertainna a chéile an réitúd le é seo a Hocrú agus dara kilduff Hísin cúlsin áil go Black Lia agus crotom lána den scór agus builletí línatáin go Black Lia hís tíireach a fúnin seo agus Rory Duffy a hógtas sin cánseo builting Rory so sa dro a chu tasí bhfuil bháin eile tá títar le macha a tíb lína agus le Black Lia an builletí lína seo an dat agus sé Rory cilín Castló a hógasí nú se fannach go duna hí teile le hút í hógeal níl tucha sé héanaí Tá sé testáile chomán go bheith sé mú te nána chud sách fada. Ní dóla go te nána chud eile drasna nach an beidir go bhfuileach tá sé gáil a trí ar rud a cinse na cilín castló tá sí builte cilíú builte go duna cilín castló ní éirí leis fad puipo chuirinte ach tá sí mar sin héananig fearna Gaillimh sí cáilte is din sinna go bhar olivid a hochtaí gail go na Gaillimh sinna Rhys O'Connor agus tá an réitear ará bhfuil an sitar sin go teach agus tá muorráid céanna agus is builletí mínatáin bhuiir bháin eile go na Gaillimh agus Gavin Maher ó hógus sin cánseo. Gavin Maher yn cánseo hógeal. Gadíon is Gavin Maher sin cánseo, well, tá sé cortú duna cín le pás a húirt ní néana bríochtó ach tréile sé beidir chud fada. Chud fada geach tá Black Lia hí an sin na cosinte agus híle gúil chum tarsúil agus leisciúil imirt na Gaillimh le tamla nuas. Seo an Black Lia a go leon sí bhfuil bháin eile ach tá láchún na Gaillimh hí an sin agus íníach í bainte ró go páitinta ag tasí Black Lia agus tá sí fáte mar sin héin i ríiste Holland sin ag Robert Burke ach tá is sí cáilte gon darbáta na Gaillimh seans beidir ach seo an Aberdeen mar sin héin ag an bhagad a dá slát go seo a Rónal a mar fí na Gaillimh Rónal mar fí Stechan Joe a chud tasí a sí picí suasiste sin ag Jamie Ryan builte go siúd Stechan Joe an chólan cúlbáide tíochtamach tá sí gúlbáide agus gládan sé cánseo mach glán go lá na páirci burte gal na tro den ó chéan an seo fear Black Lia an sín fear fuid a cúla bé a sé go ddíireach sin dar kilduff Stechan méle chóil can chuirta ganis de méle hó tá seansa i tríú cúla ag Black Lia go híseil a lehabhfuil te gúlbáide agus tá sí antáí míod sin Black Lia nach a cúl eile acab ach tá builesí an acab agus tá seansa go a bhar na chuirta nuas go dtí an cholín bháin. Má siad an cúlín as an builesí seo agus a stoilm a go bhí nach mé a strón an rástan seo Rory Flannery cáseach a eile drastan agus tá lugad a lágtí ag na Gaillimh fad agus scipaí nach scipaí áíns clufa ómánicht a ríd a bhíidir trá an a ruidir ní buinteach an cín in is ní nach péán agus na is a builesí seo tóí is nóile na méánach an ceanna bháin. Rory Flannery le hín cánseo a hógeal. Rory Flannery brenn bhfuil in spluchní ach go mar strón an rásta agus seo chuganne sí builte go háda agus pógan sin nach bhfuil cúlín bháinna din na fórne. Rá chún agus é cholín déag ag Black Lia, rá chún agus rá cholín déag
ag na Gaillimh agus níú méid agus thugsa cin dé caite son dáir le an seán. Buileach tóci ceán gear go dtí dar bort na Gaillimh. Builtigh dar bort ceán mór fada síos jo a chud tosaí briste nuas bertegal na tro ferras Gaillimh ansí bhfuil seansa scór ní tá sé blacailte builteach in seo go dtí Rhys O'Connor, John Steph's Spórt and Rhys O'Connor with the Harry Holmes, and the hole like Harry Holmes, and the hole like Van absolutely cool here, luckily the drill check cool as an illusion real chan cool, fush and cool, look at the she bought to go tabanta get a holy netted in the foreign reach to go cool chin fight to be glowed to Harry Holmes, I guess far Villa had a sauce the Éile Shane, Buileach tóci, seach níos a géine cáiltí, pas ag fear na Gaillimh Gavin Maher cáiltí, agus tá sliptar a get sí bainte ró, bhfuil fála níl de an réiteir, seach ag an Gaillimh fása go léir chéile, ceann níisiil isteach sa Spás, in seach go Ciarán Lín a bula trasna, in núna sin agus á fála eisi teo ríist, tá Harry Holmes ar a tála, fáilt inta Harry agus tá buile síreán go na Gaillimh díreach ar a níine 5 méadar nó mar sin, bhí Harry réití le le Kirkgáil, bhí sé díreach bhfuil isteach díreach ar a gúil ach tá gú fála Dínú fáilir agus chaimhlí sin is buile síreán is agus se Brian Callaghan ein ceann seo a thógeal agus tá sé barna go chodíine chu réidir na fórne i ríist agus breanhfuir in spruch Brian breanú díreach is just a dí, bhfuilte go hádaige, bhfuilte head i deasnan agus fágann sin inis gúil Gaile trí a naid dó híine agus gúlbáide bhleach Pádraig Ryan réití le híon slútar seo a bhfuil amach a ríist chuig tosaíon na beidir Ceann Gaile dí chud cúlathe tá bert go na cúlathe ggéireann slútar ní go teangéine go bhí builinn sé amach fadaí ceann ádaí níos fuide sa dánach tá sí ggéireann sé meas cúlathe na Gaillimh ggéireann sin cosin tá leacholú láir Johna Danelin agus builte sé núna sin go pas glótí builte núnaige agus hí bhfuilteigh Harry Holmes eile sin bell tá siú leisteach fhí Harry ach tan slútar cáilte gus í bainte ró go patin sin ag fearlach líocht tá an slútar ag go fóil an slú bain ansása seo tá an cáin cáilte a go agus seach agin amach le Gaillimh builte nún sa Spás in sin ag John Danelin agus seach agin a Gaillimh ar inlan sí bhfuil bháin linis bhfuilte isteach i dro chud tosaí in sin ag Gavin Maher berta ríist in sin ní mar sin héin ag tosaí na Gaillimh builte siar go dtí Cilín Róiste cáilte Cilín Róid cáilte go bert trúr cearras Black Lia ina hímpel cínte réí fucha suas ach tá sí pucí sgúiltí pucí níltí pucí tá sí pucí inis cáilte ríist agus céafas an ceannáirí seo cínte réine í fucha fearrta a tála fucí sinna Sean Moran agus imlín Sean Shearer go dtí Gavin Maher a bulasteach ach níl annach bertas Black Lia agus seo chugan amach le cúlaí an cholíí Black Lia Shane Dunphy agus lánan Shane Dunphy sosaí i dro chud tosaí agus seo chugan Black Lia inis ag ggéire scóra áil trí go bhar a tíomhlína tíime sí go chumán far as Gaile agus chaimhlí sin is buile tíomhlína tá agus tá fíochar cád gimach go fád agus tíochtan isteach an seo go Black Lia an áitiúd tá Evan Ferguson a tíochtasteach ar a bád in náid cád agus tá sin imí an fád. Buile tíomhlína go Black Lia hálar a tíomhile an fád. Cead a chúlína na fórne, teachchagann buile sír, buile tíolína le tógeal, builte isteach a méle chúl, tá anna chuntarteach í seo méle chúl a sin gníim go glóte mar sin héin ag fear na Gaillimh agus planan siad amach an na ceannáirí seo agus seochagann iad a chun cíine sé ríisteach ceanní Spás isteach sa Spás a ríist agus a ríist isteach sa Spás agus seochagann Sean Moran bhfuil fáiltí te an slútar cáilteige pucisós i ríisteige ggéire chun cín an slútar cáilteige bailte róga glóte in sin ag James Norris captain Black Lia agus an pastachí James go dtí Rory Flannery leis an slútar siarhann sé go dtí James Norris a ríist builte in sin isteach ag James ach an ceann sin is dóile mimiach amán agus imi a mú agus bailí mú agus tá Black Lia cíimniúid den eile chuirteisteach nó dí eile chuirteisteach ach well, ní sé teachtasteach go fóilin is sé fannach go méid brisise san nimar teachchagann cúlbáin na Gaillimh Sean Kelly fear Níomh Thomas a bula sosa jo chu tosaí bristí nuas fáilte éis sin seo ag Sean Moran go hard, Sean Moran go crín anna cholí ná Sean Moran in sin go na Gaillimh agus inis tá sé cholí lána duna fórne agus chéanú mé dé caite san na géad
trí cardiac dó híine, buine amach tóci, tí bhfuil go fáil, chuil an teo tá Cathal Barrett. Cathal Barrett tá cuinealtiste tá fáiltí tá Cathal Barrett, agus tá buile síranis ag Blacklia, hallar tí bhfuil an fáil, agan tí lína mar bhfuil si díirecha de tí lína, agus ciad a amach bhfuil céile a Rory Flannery, fear chrócaí chilbh cuda é an cáinte ó hógeal. Bhfuil áilis an cáinte chuir dresnan, bharna leidú ríist, go dtí chúg agus breanhfuir an splug caiinte sepín beg bídeas na agah se decha bhfuil rí, agus bhil sa go te sásta leis. Bhfuil rudí agus má tá, tá réití réon cáinte ó hógeal. Se ná chudán gus an bharna leidú, tá sé pecugus a bulanis, tá si bailach, tá si breanúm sa gúd si cám, tá si cám, agus fór Éile tá cán áí sin agus beidir go bin cán bheith gaiile soch bannachtach, buich bannachtach chais. Tá stiad ar bud amach go gaiile chuí Robert Burke. Robert Burke go bula síos, cilcínéirin fearse, hí gan sásta dánaí mar tá cúla hí Blacklia ná déile lethe agus tá réitir ar agad deanú fáil leacholí láir Blacklia Cathal Flynn a bhí se go bula hín sin sa tá buide Ciarán agus tá arhuile rá íana inis agus tá fin déalaí I ggéireann go fáil agus tíochtasteach na siúd náisiúd go Blacklia tá Conal O'Sullivan tíochtasteach ní bhfuil fiche tá idir rím ag siúd. Buile tá an go Blacklia, buile Ciarán tá an go Blacklia, hÉireann na dhéhé go fáil. Lína cear cúg méadar na mar sin, agus réití an cáinte bhil an necholí láir Cathal Flynn na hógus ní hé a chan necholí lehasach Rory Flannery hógan sí cán mór míteachsteach a méle chúl, cán annach an tuirteach bistúas mar sin héin, páitig Blacklia rí seansa scór agus ní teachas déir a bád, agus Conal O'Sullivan na fáil na faointe sin, agus head drastan na Conal agus chéadúir bhfuil sin slitar, sé díreach glán head drastan agus hín dó dhéaganis, 8 gan 53 tá an cáintin an tíim líine, tá sí bailíach ar a tíim líine le Blacklia an cáinte freisin, agus céthógus an cáinte, well, tá beirt súral na treo ach fear amháin thugus í Rory Flannery thugus í, Rory Ceathrú litir an áit cínt. Sepín beag an sin, íla bhfuil gaiile garthú freisin, agus tá Brendan Fox tíochtasteach ar bád, bhí sé capaí bheith ste hús ach ní thosa sé agus tá Rhys O'Connor a gimach gon fád cinnis agus Brendan Fox iste. Buile tí lína go Blacklia, built ní bhíon ceanna sásta dánaí bhfuil Rory Flannery trí fáilte éis na Gaillimh teach sa spása chun siad ní ceann áirí sin i tíocht amach á fáil tá Cilín Roach, builte Cilín Roach ceúla cáintin, tá na muide breanna bhfuil chéile tá an cáintin head a glasán cólín eile sin ag Cilín Roach agus sinis tá trí cúteag a na dóiag tá an sé cholín ríist idir na fórne agus 7 go le anna sa bheith caite san dáir le. Seocha gon Blacklia gáil ar inionsaí agus sin slitar ag necholí láir Cathal Flynn a bulasteach a dro a chutasí ceann na contaite gon cáinte bailach ar fad amach ar lína cúl agus fór Éile agus buileach bhfuil an bhuiideháin eile go ceann Kelly fear níomh Thomas agus réití le hí an cáinte ó hógeal. Cuirtú duine le pas thuirt tá bertige tá sé gáil fada agus tein se fada leis cáintin. Tí go tíach roiáda ní réibe sí ceart thurbeach beidir go nébal teach má go leor mar tá Atlantasach na Gaillimh Brian Canahan na gobad in sin na méle chúl tá an cáintin a cínte réí ficus mar sin na Ciarán Lín a bulasteach bulamach sin sa cholín builte Ciarán Lín tá sí go teach le buile 6 go 5 méadar agus dhéogus an cáinte gan na Gaillimh tá sa go mé John Donald na thugasí an necholí láir agus sé tá sé tíocht amach le í hógeal gaiile cíimú ar arhuile ag gcíanna híle banistíocht na Gaillimh. Kenneth Burke sin banisteúr agus Martin Barry sin banisteúr Blacklia. Buile 6 go 5 méadar agus John Donlan le cáinte a hógeal. Tíanach mar bheith súla sé lína 6 go 5 méadar bhil sé ná 7 gúlína chuid idir na fórne. Le chu linn. Tá sé tuige lám, tá sé croma, tá sé puca agus tá sé bula, tá sí go háda breanú go crín, tá sí go crín a drastan anna chólín in sin nó muile 6 go 5 ag John Donlan agus sinachas a gúil siad ar 2 séad inis, 3 séad inis agus fearra le tíochtasteach go Blacklia agus an fearra tá tíochtasteach óbsúd ná ón Brennan
onbrunnen i Tráchtaire ní mé cínte ce gimimecht gon fáic a bheith an látas a chu gimimeach go fáic ní dóla ó sé látas a gimimeach go fáic sin Tom Higgins an fáic focaí ag Tom agus buile tíomhlín eile tá cé mé buile tíomhlín atá in seo sa Cluiche seo has se leor tá an stitar chuir amach a tíomhlín go minic ag chuin an tróna seo ní réon dá trí séideag le dóíag sin agus gúil seaachúín idir na fórne seo chugan ó buile tóca go glóte tras na pácadí Robert Burke ní dóirí hímpel le Robert Burke ní dóirí hímpel fósaid bulinse an bulinse go hádaí ach is cúlaí é darab agus tá ceantin chuna múige agus ar fórín bhidá le scóráach níhfuil le scór as sin agus mar sin Páric Ryan is sin bu amach ceaní níisiil builte amach ige go le líag dín leacholaí Craobh a tuairtin clitir leis sin siar hainte anad a dínta Craobh in an bhróg bhfuiln sé sin isteach ní fear fóra cóil se is dí mé le chúlinn seo daricil duff a bullin cín sin an gúlbáiste a tá buile Ciarán go bhlaclí díireach sa dí dóilem agus daricil duff fuair a cúil ar báil ag bhlaclí ar eis sa Cluiche nó Harry Holmes go sé an cúlsin for an cúlsin i eis ní heala sé an cúlsin ar for sé hén cúil go an Gaillimh tá buile Ciarán bhlaclí a díireach ar a dí agus Rory Flannery le hinn cánseo hógeal an bharna leidú go dtí sé chúlín i ríist agus tílann sé sin tá sé anna dreasnan trí séideag gan é dó trídeag atá inis agus fi cú gan é an éideag buile amach le tógeal a gúlbáin ní léon de fidir builinn sé sa deirí guninn sé ceann mó míteach fada núna a tíhfuil go fáil cé a fasí blacklí i tíocht amach agus gláann siad an cánseo agus fear a tháinig isteach anú méad a chun ón brenn steach mé le chúlaach tá leacholaí láir John O'Donnell hÉireann sin agus gláann sé núnaí go dtí Gavin Maher a bula machar tíomhlín i ríist agus tá an cánseo go amach bhfuil bháin eile agus tá mu na dé gunis chun amach ó chuúach na dé go bhfuintí bhfuiln sitar chun amach a tíomhlín in seo tá burt anlaí réití le Tráchtaire na a bhís an Hubbard Papa de chustínta ar fád dóile amach tá an sin sin bhúilte agus tá sí fáte éis ag gaiileach tá sí cáilte ríistin seo agus tá buile Ciarán tá buile Ciarán blaclí go dtíhann mar faoi cinál capar a dínta gar blaclí an sin idir ón Walidi agus Jamie Fox agus tá fear gaiile héanana cíimú ar athú i dhéanamh an tróna seo agus tá Ronan Cahallan Tráchtaire Ronan Cahallan Tráchtaire agus semple gimmert semple gimmecht ach tá Ronan Cahallan Tráchtaire ar a bád Ceannais agus cumid sé bhfuil dóíige béidir me gon fáic stoilm ní hefyd i trídeag stoilm di me gon fáic Ceannais tá cánseo builte sós ag fear blacklí tá sé go teach le buile 65 méadar agus buile 65 méadar vis seo agus céthócií ach stohí Rory Flannery seans ar scóra leige agus an bharna leidú go dtí chúgchóí chun an cánseo ar i dreasnan tá stitar builte amach go dtí chuile tám thart 7 méad bail 7 méad agus 20 second mar sin fácaí go hefigiúil sa Cluiche. Trí séideag a gaiile fi cúig, dó trídeag ag blaclí sin 9 bhfuil sin ná dó ceardeag a dhéanaró feicimid Rory Flannery tíléon cánseo bhla Rory Flannery Brenn Winnisbrug, builinn sé an cáinsin bhfuil sé nána chorán, tá sé nána chorán agus sanis ní le chúlín idir na fórne tá 7 méad fanta sa Cluiche se fós agus sa Cluiche ómániachta déta chuda betárdú gon éon lát a bin. Buile amach le tógeal na cúlbáin na Gaillimh, Sean Kelly go sé fada sin an ceúir sa dá leabhúil sé i míú ag Líon Hall leis an stitar í bucísos an cholaí Brian Canahan stecha Joan Chúl cá sin go donna ar fóraí agus tuach na buile amach a bheits an go blaclí uair bháin eile agus an mé loch takecht ag blaclí i ggéirthb rud é gine dhéana tá stitar gláán amach agus tá sí muhin sin ag Evan Ferguson trastan se sin sa scór í builte isteach ag Rory Flannery cecha bhfuil cáinsin sí mú a bhí anna hensa gin bharna leidú gotí chéad a chúlí nach ní arna sé sin agus tá sí go timú. Buile amach muid bháin eile go ar na Gaillimh fearníomh Tomás Sean Kelly.
which the passer was going to keep, but it's a good glow to get a market. The Brendan Fox Sonny, William Shashiri, Guti, Darabok on Long Holdings, Glannon, Darabok Maki, he comes for the Downey, Bistinos, which he fought in Chuck, Ali Ticht, and Pastor Kinoon and Chin, the Gion Malidi, who called Jactashi, Kunish, the Homan, the Gigas, Kunigas, the Dasaki, Kadi and the Shettigan, and Noon and Chinny, chance to score, Bridget, Wiltish Stack, Holy Conscience, and Gold Body, the Jachtamata, Shinginim, making Gold Body, because a Pharaoh, Willie Conscience, or Ronan Cannon. Agus go an Conscience dírich so san éir go coolbáide a hála tí bhfuil go fáilta black méide an slítar a go siúd stecha jo a go tosí ba bhealh cool lech níú sé cool a gíisi tá gaile an go láidir agus an slítar le gláán amach agus tá sí leagland amach as do go logan go donna inis John Donlan cáilte John Donlan bertgal na tro puki in sin lefachi ag Brendan Fox a ggéir amach a fáildín de réitir agus is buile sí amach dá go na gaile bhí na léhín gun fád agus fágus sé na cáintse ag Donlan agus tógta sé siúd an cáintse. Trí séideag sin fi cúg dó ceardeag sin fiche chu chúdaín after agus harta chúnú méid fantaú mar sin móide an brise wes le seochagann John Donlan na cáintse bhlan í réon defirid agus fiche muid go sé heidir deaslan sé bhád siar sé harta 8 méadar siar an goal í bultige tá sí taiiste lethe má tá sí an í sí an steach lábhan chúlbáide hain sí agus amach le Páric Ryan agus tá slítar aige tá sé mo head ní tícha méadar agus tá go sé pass nún inseo go dtí Owen Brennan isteach chuann sé ag dtíon fearil sin Evan Ferguson bultig Evan steach Joe Hall tá an chuntarteach na chúlbáide eile sin á chúlbáide bháin go chúlbáide eile Sean Kelly an sigus inis tá Sean Kelly takeíach a héin an nó saoine chúlbáide Blackley agus seochagan gaiileáil ógan go duine amachach tan slítar tití mar sin éhab agus ní sé tras na tá an chuntarteach tá sé seafaid leis an slítar agus inis seochagan Blackley tá seansa scór beidir ag Blackley builte go hard isteach an sin agus sé Conal Sullivan agus hena draslan cúlína le ag Blackley agus tá gaile dí nachrún is tá dara Zimmerer tíochttasteach inis agus tá bhid a hocht sinna ón Malidi I gimach le gun fáic agus dara Zimmerer istí ní letrabach á chúlín inis chéad a chúlín na táitir trí séideag in na dó cúdeag agus harta tríú méid began lena chus bheith fiúil fanta sa glufa an builte amach cúlbáil na gaileh Sean Kelly an ada go deo miad gaiirín sin éirín léon I breach éirín le fear Blackley sa dead híarach contrastal chúlinn sin ag Rory Duffy up agus sós bainte go Rory Duffy fáte eise an dá thuadim ní sé séirín sin éidir le Blackley an cáinte lána tá sí glánta nún in seo go dtí fearránig isteach bin ó mehanní a bulanún in seo seansa scór builte go hard isteach ag Tom Cullen ge chuúla cáinte tá sin de breanhid as cáinte go timú hí dáhuiir Brano go dína de gansin ar amánach head de fríide ach tá sí mú agus fóríd fan an scór chéad a chuúlí netrap trí séideag dó a cúdeag seochagann chéad a chuúlí neidir na fórne seochagann buile amach a tíb se go fád ríis tití réí ficusós níon go fi umánach na sása dana tá buile sé ag Blackley cansa go bhharna leidúnis go dtí trí chuúlín agus tá Rory Flannery ro síle cáinse hógeal Rory Flannery, Rachel Lane, Gancho, Hogal, Machincha, Annie, Niveana, cool, August Feckerwit, Hackett, Dedivisig, Unglufisha, Shohogan, Tangy and the Brady of the Maham, the Éile, Achnichi, Takimach, not had the Marais, Shohogan, Rory Flannery of Blackley, Rachel Lane, Gancho, Didacholar on the park, Bultig Rory, Tom Moore, the Stack, Joe, Cool, the Stolen, Guccian, Tashian, good habit, Yilatrabach, cool, the wall, Inish, 3 shaded, 2 shaded, August Buckle, 3-1, all no milk, Haffigul, more just Gánú tríú méid brise tá le nimmartú beidir cheadú méid mar bhí rint be gosteach inún sanálainn agus téach rud a betáú sa glufa se go fáil na stitar builte amach measc tá síana na gaiidir pucí suas an seo Ciarán lín a agan taobh líne na fáildínta Ciarán lín agus
buile sir tá na Gaillimh agus testal beidir mo inis man nach letrop a chen choleháin ní cé dám breise tá fógraí ní sé fógraí chorbe fós sa stoilm tá me cheappa go méidir go 3 núméid nó beidir 7 núméid ru cinn teachab réanú sa stoi tá an. Buile sir tá na Gaillimh agan tíhlíne agus san lántasach Brian Callahan réití ein canse a hógeal. Bhúil se an bharna I híine amach go dtí chéad a chúlín tá sé puca tá sé bula learing go deod sí buint go glóte fada ge hain drastan agus inis chéad a chúlín a duna fórne ríis 3 7 na 2 7 agus tá úta mála cínte an fear se glár stoilm go 3 núméid tá le fógart ach tá sé 3 núméid fógraí a gine seach an blacklí a ríis an ní chuidin snústiú ag Evan Ferguson a sí bainteró ní siar glóteigi agus go Cluiche cean mór áit cínte stechan sinna cáhloflin I méle chúl cean anna chuntarteach ach tá sí gote hain drasnan chu sí bag an ráda ach tá sí mar sin héna cúide hain drasnan agus inis I ríis tí nach cúl. 3 7 an 2 7 sinna méid 3 7 2 7 agus tá 3 núméid fanta go sugla fin 3 núméid breise le Cluiche nimmert agus cúl a duna fórnin. Buile amach tócí a cúl báil na Gaillimh pár Sean Kelly so sa deocha tosí chéafas an canse bertas Gaillimh tá sí ag dinachab dagan sé an pass mar sin héin in sin go dtí Cilín Roach is te sa spás go glóteach an sé dtí Ciarán Lín a dal a fáil de Ciarán Lín agus tá seanis ag gáile gáil chéad a chúlín chun cín agus well mar go tú gúnúas stoilm go méidir nó go dtíanú fáda stoilm go méidir gur sé cúla áilecha ní san sin inis seach bé san go mé buile sir nó tá san gúil buile sir in na Gaillimh agus Brian Callahan na hóca sí agus tá san gúil Brian Callahan an anna canse na Idirland an stró bib agus chéad a chúlín idir na fórne agus breise agus 3 núméid gon 3 núméid fanta go fóil. Tá Gaillimh cíimnúid arthúil I dhéanam agus iad a cíimnúid Stephen Kane chuirtir steach as Cilín Éireann Stephen Kane agus tá sé goil steach céthchas amach an áid siúd ní mé cínte ionsaí céad a tíocht amach achas beidir go bhéon lán chúlaí stoilm go bhéon lán chúlaí tá tíocht amach sé ní héad tá tíocht amach ach Cilín Roach tá ag gimach go fáil agus lá mai brídí na Cilín. Ní le clufa hart fós tá stiútar builte amach in seo blacklí ag dtí Rory Duffy tá cínte ní fucha mar sin héad siige ach dúinn sé nún tras na portí stóir go scíidir cean mór míte chuil isteach tro na dosíis cean mór fada áda isteach tro tá sí bistíú sa an cholaíoch ní ébinn síach sochmach ó mar sin héad ach beidir go nébrach rudí amach sa deire bhil tá go leorúta mar áthab lethe tá blacklí chu brú dámata áthab tá stiútar go teach a tíomhlíne agus buile tíomhlíne tá agus go blacklí an canse. Ní fantainna 7 núméid agus thug sa cin 10 go ná breise. Gaillimh chun cín 3 8 sin 4 7 2 7 4 3 chéad a chúlín idir na fórne seach a gonn buile an tíomhlíne le scríidir isteach í stoi sa lár an sin hÉireann sin a cosisiid go na Gaillimh tá lán chláántasach blion Callahan agus blion Callahan í lánan seach go ionintach í bertas blacklí a gailna tro an duine cup ba sin Evan Ferguson builte gevan an nún trasna chéad íon sin is gáinse I mí chomán steach an dro go tosíad pucisós in sin duine cup trasna páirce an déir ní lán cholaí hÉireann sin a cosisiid go na Gaillimh tá fear a tháinig isteach tá má lochan sinna Rónan Callahan agus gláman se sin amach an sí go seach agan Gaillimh a linnean sí uirháin eile ach hÉireann sin a cosisiid go blacklí a Rory Duffy leis an sitar cínte a goileach ní sé nóí céchúla tám trícha second fanta tá ganse builte isteach a méle chúl chéhúla canse bristú sé Gaillimh bertin an na tro trúgan na tro pucisós agus gláánach Gavin Maher a mar sin héin tá sí cáilte sin na cail melónach sí fáte leis mar sin héin ag duine le go bachtá sí chuníráid agus buile sílín buile síirtá go blacklí díadach lá na páirte tá sí tuisteach ní 6 go 2 méidir inis tú tí steach pí a begaile Heidir de lína cean go 6 go 2 méidir agus cead ínas Rory Flannery leis gáinse tá 3 núméid thuas scríidir sé steach méle cholaí stoi fe lín cead íana sé tríal sé íslín gur sé átaí tá sí chu átaí agus head trasnan sin inis 2 8 le take scóra línta ach tá 3
a hochtéig na Gaillimh sin agus go cóla tra agus stoilm go bine dhéire agus an réitiúna breanú uair dóid agus an cólbáire réitiú leon can seo bhil amach ní éon defirid seach go gné. A sí builte amach ige tá réitiú na scríine leis an immert tá ní be gaile begúil chance bháinna le Cliath bhfuiln síle le fáile go planstitar baní amach an tíine neadú dhearnach sétí ag an réitiú agus na cosata gilóba gáile éigen agus an buachta gilóba Jacob Spórt Tom Semple le cólamháin sa deire an scór deire inseo bag Tom Semple gáile 3 chúl agus 8 gúnaín déag Cliath 2 chúl agus 8 gúnaín téag. Ben muid eis gáid an dáir cluife a thosós ag 3 chlog agus an cluife sin anú Castle Lochgarman agus chundain chláid chéile sa cluife sin. Eis ag 3. Col go dín agus sé talent Will see a chance of goal. Agus í bot is a goal an sin ag céile ach amach an bhfuiln gahanna ach chuinn Jan pass mú agus chance beidir an seo ag Cahal Barrett. Builte Cahal Barrett agus an chéad scór ag Blackley. Daly fan Daly pass an ugdí Cilín Christian Cilín Costello go hard agus Cilín Costello had a drastan dar pointe ag in sin ag Ciarán Lín can mór ard ó Ciarán Lín agus títar rá bhfuil sí lín a sí go díire had a drastan agus cúlín eile rífachas us Blackley a tíocht amach an seo agus sí má lána páce ag fiorcad builte ag fiorcad ní sin go má agus tá sí go má had a drastan cúlín fóil tá burta na hímpel pellet mí má fearseid a chumá builte go glóte go annach cholín ar fad ag Tom Higgins agus híbrte amach sa deire mar sin énig Harry Holmes builte builte go hard ag Harry builte had a drastan agus cúlín an sin ag Maloney tíocht amach na sin gan sin cámór mín tíchalisteach hidró an chúl tá na míide brenahfuil gan sin agus annach cholín ar fad agus builte ar tíine ag Sean Morgan agus seochagin Blackley a galinionsaí agus sí builte go hard stechan sin ag Tom Cullen agus sí builte drastan ag Tom Cullen a híocht amach tá stitar ag ferhí gortaí Jamie Ryan builte ag Jamie Ryan an tí lína main Gian bisí ar bar ar fad a léide go cholín agus molídí a bullesteach dro agus tosia with a one eile tá sí pakisós go leir Cilín Roiste chance chola glurste le Cilín Roiste dá rí do fi go Cahal Loughlin builte Cahal Loughlin le cholí lád cá contrateach mé chol stes a gól chuí sin pass glóte tras na páce in sin ceanna le chance scór an trebéidir builte go hard builte go crín na puinte fáte sin ag fiorcad Flynn dína ríchtú leis an gománach chunse an passteach dó. Tá chance Blackley a chól agus an cóil sin an tortachanis de méile hó tá chance i tríú cóil ag Blackley go híseil lehabhar te go báid agus tá sí go dtí Rhys O'Connor ceannisteach sa spás ag Rhys O'Connor go dtí Harry Holmes an a chól ag Harry Holmes tá sí bristí nuas báte éis sin seo ag Sean Morgan go hard Sean Morgan go crín an a cholí ná gan sin i tíocht amach á fáil tá Cilín Roach builte Cilín Roach ge cholí cansin dan na míide brenahfuil chéile tá cansin had a drastan cholín a lia tá chance scór beidir ag Blackley builte go hard istechan sin agus sé Conal Sullivan agus had a drastan cholín a leige cá mór ard cínte istechan sin ag Cahal Loughlin i méile chúl cá ná chuntarteach ach tá sí had a drastan chu sí bag an ráda ach tá sí mar sin éine